Rutha ithatu nkirigera no ithirite na kaita ke no rubweru ari nendi yamwe yaratu kubanganiritie Bunge Bamiru kuoti ogwati mbaru bakwamukira thirikari-ine ya Ruto Itamunya kuwa weathiritani yangu na Rais Ruto na ario ndagitike ongabana Bamiru Arungamiri ba cooperatives Meru kuwa bagachokia mutuma ya ngavana 2027 Arubero wetu kambiriria rugono rwa mwanyaro wa Gingugi kurumira Mbukimbithi Mwenetu wa madhidhia urubero ni Purity Richard na Ngeto Phineas Imana tutukata na mwankamudhia na wakithiro kilo nyumendeto kwena kalono ndeto chiro thidhatu ikambiria ichuchongwa abunge Bamiru nivoriti thirikari ya Kenya Kwanza nende kinyayo kuba watambaru ya burabethirite baime watambaru no mieka bariwa gutio guni mwankira nende bethirite bakiona kumania na thirikari ya Rais Ruto abunge bankuru kine baugete uragani burabukoneka mwankene yu account ya Meru na Isiolo nende nantu baraba ubwitithia na mbere ni antu thirikari kumenya ende utibwe kwithira ekibuthakia Anthony Kathenya na kulikithia Abunge Kathumba ba county ya Meru leo ni beumiliti na kumenile thirikari nene nikula kujuke matagare make watho kieki na ibonde balaba idukira ntuntereja Igembe North na gutiga mabisa batatu ba NPR baulagitwe kulinga na abunge baba usonkone bodhidito na kumenyekana iki na ibaba baumite ntereja Kipsing county ya Isiolo abunge babo kagitagaka ni bamenite thirikari gwitukira itengo ja wekalia nikulema kuthingatira ng'ombe ile jairo entere ino Tute kuona services ila tukundi safu chia protection ya antu betu tuwirira narwa ng'ombe ichi tigania east tuwirira rojo ng'ombe ichi Igembe Central tuwirira rojo ng'ombe ichi Igembe North kabunduki bwaitire burashona tacho batawatwa bonania na arabudukire. So what we are telling the government atuyaridhika kamwe wale wanachukua ng'ombe wale wanatuivia wale manjagili kutoka hii sehemu hiyo ya Isiolo na sehemu hiyo ingine ya Samburu West wanajulikana. Kama mnaweza kufuata mkondo wa bunduki, mbona hamwezi kufuata mkondo wa ng'ombe? Ng'ombe zimeibiwa miaka 2 mtawalia. Na mpaka wa leo kila siku ni kusema kumefanyika hivi. Nataka kuuliza serikali mpaka lini? Ni kwa nini wale ambao waliua watu wetu hawajakamatwa mpaka sasa? Sababu hakuna vyenye askari anaweza kukamata silaha na wakati ambapo umekamata silaha hata mwenye silaha haunjaweza kumpata. Kwangu mimi naona hapa kuna uhuni na sisi kama Wameru hatutaki kuchukua sheria mikononi. Kwa sababu kama wazee wenye waleta hiyo silaha tungewakamata tuwatoange tuwafungie mpaka wauaji waletwe. Kulingana na abunge baba kila thirikari thiitiriwe kirampamba mato nete kuthikira kililo kia Meru na kuongera kuga kagitane gakinyite ka thirikari kubadhikiria kagita kalaba kuga kwina nene kile gitengo kya wekalia bakwangaratani bubango jo wa wekalia ntere ino. Kuna mtu anakanyangia hiyo operation kwa sababu tarehe 13 wakati silaha zilipatikana wale NPR walikuweko, nilipata kuongea na wao nikawauliza watu wamepatikana, wakasema la, hapa kuna mtu anasema tusisukume hawa wasee turundi siku ya kutafuta yule alikuwa na silaha tutapata siku hiyo ingine. Sisi hatutaki kurudishiwa silaha, tunachotaka ni kuletewa wauaji wenye wameua watu wetu wakachukua zile silaha. Tumeona Al-Shabaab wakipigwa, tumeona operation ikifanywa kule North Rift. Atuelewi tofauti ya North Rift na tofauti ya Mboni Forest na hapa penye mifugo yetu imeibiwa ikawekwa ni nini? Wale watu wa huko wale ng'ombe zao zilikuwa zimeibiwa, they were compensated by the government with a policy called restocking. Yetu kwa sababu zimeibiwa zimemalizika, hii sheria ya restocking kwani iko
North Rift pekee. Why biasness? Abunge babali ni bolte thirikari gwitukira itengo jonde ja wikaria gutigere kinae baba monde bakugwatwa na ng'ombe jonde leja ilo gusokua kiri mathaa 24 mejite akethirwa ati gukwa makue bakanenkanira mwerekera kiri ya Meru. Serikali hatuna vita na serikali, lakini serikali naye ionekane ikiwajibika. Kwa hivyo tunapatiana sisi kama wajumbe ilani kwa serikali, wale walikuwa wameua waletwe, wakamatwe, wapelekwe kotini na waweze kulipa ng'ombe na kujukumika kwa yale mauaji na vitendo alifu ambayo kufanya kwa muda mrefu. Kuna hatua tutachukua. Wacha kwanza tumewapatia wafanye kazi, tunasubiri tuone kama wafanye. Ndio tutasema ni hatua gani tutachukua then. Kuma mji munene Nairobi, Mbita Anthony, Rangi wa Kathinya. Waringa bana wa mbere kaunti ya Meru kaitene kamwe ari kinya minister mi Peter Gatiro Munya natumiretie wete kwenda kuritanira ngwena Rais Ruto akire nyuma ya muchemanio na kya mabaki makia pia niyo Munya ugite kiral kiti nende kaitene kani gitike ungabana wa Meru kya kwenda awete kya makia pia niyo kikarwa miaru irite mwanya kumete kya MCA mwanka kya Rais onini ngwana ndindura ndete ronoro Gavana wa mbere wa kaunti ya Meru Peter Gatiro Munya auwete katonkoete weo tingu ingia kwenda kwithira kia wa kinyano na ina murio mbere yekie murio yu yekuruira gitike ungavana wa kaunti ya Meru kithurano kia 2027 akiaria nyuma ya weka muchemanio na kia mabangi bakiama kia PNU muchine munene wa Nairobi Peter Gatiro Munya awite kwina miambo yutambu ati kuringo ya uchwirwa endiwe ati umienda nambue woni thayu tingu ingi nguchwa ngwira nguchwa ingwe ngavana wa Meru 2027 na mathani yakwa yonthe na kainya karandi nako konthe ndikaikira laini ne uyo chwete kia ngavana wa Meru na waka kiama kia PNU ntina njende ngi na bue nontu kwina ripoti kwa nguchwirwa ngui bwiro tengwe nguchwirwa otengwe ndarawa na kinyankewa otiyonkwenda nya nongelete na kuwa bakarwa mianto kurira itibionde kumakira KMCA mwanka witia gitikia mutongeria wa Ndiguru na tukua tukarwamia candidates kana tukarwamia rombi itene bionde kumete KMCA mwanka witetene kia president itebia senator itebia ngavana itebionde bila bikethera bikirombairwa kura nde ya katiba ya Kenya mwaka ya 2027 Oriu Munya uwitewe kira kwenda ni kuyukia gitike ungavana wa Meru gitikira uwite ni kia kunirite metho kaiteneka akiongela na kuwa kwe Meru baba inge bakwetha baimura kia niki ateyire kukirwira kithurano ni kithiru nkiaria mantu yakwa na ni kiuni kibinafsi nkaromba itikia ngavana wa Meru na titie kiama kia PNU Ameru bari tabaimburakia onanda akulukira kuonde no kankurua ukea kurombe ti na kwa mabatuira kuonto tarombere kurire chedira baba ingi bamburakia ni tontorere kwia na bamburi riuringi ukea nende imbitite nkibera onanda akulukira michamani wendireta kibera au niondi te anjende ngidini oni anjende kwa uchumia kubuithia mibango yonde be nchinde tekia ngavana wa Meru 2027 na nyeletie ni bakuwato geni kinyantu kembithi kirotumira kiama kie kuromba iti mwanya bigi siasa akiwa ntu kembithi ibonya yaro ya kiama na muno tukua itukwenda kubanga muno mibango ya wakisha antu baba hivi iba kuromba ite na iba kwa wainya kiama kenda bomba kuromba ite birabia bakwenda kuromba antu baraba ingende ne Kenya ne antu baba hivi na batu twikiama ituwira iru antu baba hivi bayusika baikungu waira witi na mbere bwandi yo na baichangaira witi na mbere bwandi
no tindi umba wita na mbere ikura antu baba ithi batikiriyo yabura mumeru au uting'ambe chita wang'ambe tena njau antu njau icho ng'ambe chiaru Ntumiria Peter Munya eke ya ntuko inkai nyuma ya ngavana wa kaunti ya Meru Mutumantu Edingia kuria Rais William Samoei Ruto komwangwe amwe na urawari minister wa urimi Nwep Mithika Lenturi. Hiyo broad based government ile ambayo umeingiza marafiki zetu viongozi wote wa Kenya Mithika Lentore na Peter Munya Gatirao waingie hapo. Kanya kakatiere utekanya kawita ngui ningi kanya kanini katiere muno mbere kura ikinya na nienda wika mathwani yakwa na inya yakwa yonthe kingwe uyo chwa itikia ngavana wa Meru kira kireo ni utukwana na kuna metho kona bubuongwa ni atentangurutano ikethira ikari. Gavana Mutumantu Edingia anaendekithĩtie kiwanda Kenya Mbene KCC gutungerwa ni Meru Dairy Cooperative akiaria kaitaga kunenkana mawatho ya Society 2025 na gwete kinyana aranietie na Rais Ruto na kinya mutari wa uchumi Moses Kuria kiumia kithiru asiasa ichionekete nyacho kumira araniende arungamiri ba cooperatives baraba kuyete kimambura yabo gwete bonde bakamwata mbaru no mnenkirete kekyo ngavana rengi 2027 Muthuri Murioki na chikinya Udhira narua ngavana wa Meru Reverend Mutumantu Edingia akinyite kieni gakanga primary kutirima na iwanda kiri mubango jwa kurigoria watho bubweru ba iwanda bibi Augin bambere boraba thengerete ndene kaunti Meru ni gutigira tinyama watho jangi ja kuthithua njago kario guribo imera nikenda gutigira murimi atanyarirwa ni boraba kugura kuma kahome inyera mwathani atwete ni utwakaria nio utonga bwetu na county assembly ya Meru ni boya baraba tuire ku take advantage of our vulnerability igi tarenu ndendo bwira rikuthira baraba tuire kugura mario yetu ndarene na rutererwa Southiment kugura na mbecha yoyo acieta mbecha inyanya imbecha cia nthiburu igi tare ore kwethia atia rikuthira na kinya baraba kugura ikwachie baraba kugura mira baraba kugura all the value chains cieto na mbecha itekuo igi tare kuthira twitite wikira sheria yokaria imera bieto na okaria produce cieto nikenda to dictate price ya bila tukwendia produce cieto ikaritwe ni sheria cia Meru County Assembly twithithia sheria mbeche gato thingato uti muntu keja aja kujukia into bieto bia Meru beta kufaindikana uome batwe Meru ene product ile chirio tugemira kauga majani avocado macadamia iria na into biu binge bionde bira turi maana ikwachie na karati na biu binge Ameru betu turenda kubwira o batwe turi atongeria ba bega ba Meru assembly na ngavana ore othai twitete kubuthithiria sheria babu bukarende puri jaina foku bugitango gya kianto betu tie batu twingo turi a Meru tukaumba kureria retu twenderia retu bakuma Mount Kenya and the rest of baraba kurimeria a Meru bakaumba kurira bangi iria reao reo kawa tukathia kawa getu tukauranira twingo a Meru na inyama yani nayo baraba kurima mayani na cho industry ichiete chithithie majani quality ire iguru kinya batu tumba yo consume majani yao yetu kulingana na ngavana Mutuma augite na ndiro mbarawe ni kithirikari nene gutigira ni kweja na kiwanda keria KCC kiri kiwanda ke Meru Dairy kiambe kugitira ngugi njuzi turare na mheshimiwa Moses Kuria ofisi nekwa the economic advisor wa president and a wonderful suggestions and a wonderful products ile igatethia cooperative movement chietu tukabuliongera very soon kwina KCC plant ya national government yerie kangeta
ndamwira plant ira nte kuona yaka kwibwe kubwithie kiriki na arakange tanontu iria ritirambiria gukuma kinya kethere itokurimeria rutererwa nyambene but before national government etumira no twarie na arimi chairman Kiruja Meru Dairy tukabonenkera that plant national government ikabanenkera tukethera twina another collection center na processing plant ya kubwithia mbi iria akiwa wendibo ni kona magamba nene kaunti Meru mono muraje giwanda njakutho jakinyiwa jakathiro kuti gutumira mbesa ukethera kwina case county government yeneo na any cooperative society here case yu kinyayo ne batire kurua ntaira ekari solved outside court nikenda to save both besa cia cooperative society na to save besa cia government yetu ya Meru. Na kiri siasa mwari kaunti Meru no arajimwendia agwa ngavana Mutuma atiko bragitine ruaru eria nintangaza yake na arua gutekwaria ukethra kule muntu o Meru ukuthugania His Excellency the Governor Mutuma Ntoithinkia is holding brief for anybody. Mark this day and time. You are in for a very rude shock. It is just a declaration. But mark this day today and get it from Alhaji Mwendia, the spokesman of the county. Kure andu bombura cia we ni onto bori excited you na muzee ni wangabana. Davera no, we are not excited, we are determined to make sure that the government succeeds. So baraba kwa bwani ka ni excitement ye Meru, the excitement ye Meru. In determination ye mbi. To it kaneri uloi. In determination ye mbi e Meru. We are saying thank you so much Wanangabana. We have a substantive act signed by a substantive governor. Nora we and doubt to confirm very early in the morning the day of voting 2027. Muthuri Murioki, Oro TV, Mutirijwa Kangangi. Nagana kuna ate murito mwa miaka 20 leo chukuru yote ya Muraga nerikanite uchura antureni ya gishwe Muthambi murithora nkurukio kurikana na gireti uchura orenge ngina muchiari arioga chediria gwita mundene akamantite kibangana mukwa ende nyumene amutrima nyumbene kichulitie na utamoya Martin Mugambi na kirigaki Theto chia kiebe munditha mugwanja chia muthenya iratamba na nkinya kujura ntoria gichoe wandia Muthambikiri gicigo mbunge kia Mara gitwigikanaga muthako mau okorwa gintu miaka 22 kwiruta moyo na njiri ya gwichuria iwa ukirira mundu orukiri owega ataina thina no katucokire twonira njuki kibanga na mukanda tugiciragia thi gutwira ritha yumbure kuraga Uruagi na kiuma nirathire thira na ngita nyomba na ndantu kirita twana nesuriti ndikona gwetu thina turai na ingi no thina ino jiaki ari ya maisha to conference ya kuga tu na kwenda mbesa na thajinge ni tena uwezo wa kumunenkera mbesa ile ya kwenda kini wala ali gutwe kwa gukira tu tingi ata complain agala kira go gutuki Rineti Gatweri uraigina wa muthaka Monex Kibake mututigi ariuga muthaka uyu wake urarari murito wa chukuria Muraga na geretie nkinya gwichuria kairi ebe akwire 2020 ni 2022 form 1 afsuwe na ala kuita last year August Nene agerete kaire kwiuraga ntari bondari kanisa sandi gwesurio gukaire kiri at least yo ntuko no koirwe ni anto mantura ni megwire mauka mamoko tari bakubi Theto ino chia Monex wichuria na nkinya kwiruta moyo irakangaia na nkinya kumakia tori bantu reno Riu mbeombire ndamira atiri inyamo yuma kunywa kana gwikarania na antu mabangi na manchobi na mama gutuma muntu ecuria tiga magi na makiriraga no to jana ino ni jieno le munene muno
nuntu tariu nani nkwigua kieba muno ndona mwana nari kuona mtu aromiria mwana aya arikia bakuga mujiari agamuteria ate muteria niu ndegwa kieba utani ndona untu hamwe na bobo aturi na nkinya kariba amwe banture no barageria kuruta mataro na nkinya kwariria murika kumania ne karikarire kankwela mbeo mbere ni mtwaro anadi jakela mturi ongia kamuba umeleria tonto anani kwende ndarurite mweri mutu na ndigota kwiulaga lakini ngwela ntu baire barato imampele counseling na ndigwa ndaririka ko mbeo mbere mtwe arura na swage mturo ongia kamuba kelela kande na kwedikira muno tonto bwa kibake tonto nienda kanda iseru raino kanderera esuretie ande na kwedikira tonto bwae na plus baba bangi no mbugete ndo kuni ende saitani kero we saitani okenanywa bangi no nkinyaga korokera Keri Potera Weru TV kuma gicigo mbunge kia Mara betagwa Mateni Mugambi Mugambi nonto ponto to no mutagere no tukoda tukiona kanya kamereka kunoka ende chokerete na ndeto ingi ko kedro gita kuraya Si niliwaambia? Halo? Niletee kama kawaida. Kama sio kavagara, wacha kiumane. Ulisikia wapi sherehe bila kavagara? Wanaoijua wanaijua, eti kavagara ya ugali na chapo zinaongoza sokoni. Kama hujakula ugali ya kavagara, usiseme umekula ugali. Chapo ya pendeza na ugali je? Hii chapati ni tamu sana. Omera, sere bila kavagara, sio sere. Dukani usitishe unga, itisha kavagara. Maybe this isn't the best idea. It's gonna be awesome. Define awesome? I'm about to. Open a hatch. Ukinipigia shughuli, hakuna ngori tawai wangu kia. I'm interested to see. Right on, bano tupakwithira ithite na mbere kwatana na batu itu chokerana tinende gikundi kia arimi bamayani kusto gitongeretu ni mukarigiti wao Silas Kirimi bagwete arimi ni bagutonya thare nende kumania na uthimi bamayani na kilo ibandene barua mayani ya maingine ndi ya kwithira yete ontu buri abugu chokia arimi na nyuma barua kabarimi bakenderia biachara kiombe mayani onto kuthindika gutuma nutikyo bakona nibeanite ntuku 10 ni nyama theta yethira yetegera wakwa chuba bwithie mugomo Urimi gutebende ana nogoka no rimwe akerutaniria lakini kiria athi kugwata atibend gutekindu amba kugwata kingi mutethia Neakia mabakia makia gutetera murimi munini wa majani takyo kusto bagishumiria kumeneria erekeria ba factory mwanya iria bakugarimi barabarunga meritene bagutetanira bagutarithwa majani bakiuga baingi baonoka bakwana na majani kairi na rabakuga ne bakuthingatira mutaratara junthe jo uketha kijani ada bakethaga mabura jairi na muchoriru na nande bakiuga bare mundu nora bagutarithwa majani jau ni erekeria bao ara nande bakwa ukaja gutwiketa gara riu ritujukerwa na orito bakathithia maandamano kiri factory u Biria bigutewa nande tutikwero imbio ongwa ikwenderea kwa itukuria directors bakarenthi na arimi babere imbio ongwa
na batigota majani yetu gwatuika jagatewa kairi na tukethete biere na mucoriro itukuria thirikari na directors betu tukathithia mugomo nyumentuko 14 kuma na arua iria twaketha mairi na mururi factory twithiriria na kuku ni kuratorithwa manjani andu magera gwa mate tukauga niki ni undu tutiendaga kuona manjani meto magitewa tondu andu acio makorwa magita kindu ni aria matari na riu tukorwa tugiteithwa ni director taira ya ijiria kiama baba ruga murimi eta na mbere gutarithwa majani u bakabera ne bete na mbere bakajende kiri kambuni chanto vyumbe director bagwe bwenderea guketha majani gukuta majani ubuguta na ngera murimi uroga atero majani jawe kairi nendia arakona kwendia kinya private ira twaugairaga tukendia majani yetu guteguta nontu na ukageta murimi wenda gwituriro majani ja wendi watuika ja kuthuka ikira gikabuna wikirie ng'ombe ciaku ikara kana wiki arokenda muthiene kiri factory ya michi mikuru ni barombete erekeria barabara gerwe ni arimi kurita magamba kotini kenda murimi uweta na mbere kugunika kumania no rimi boy ba majani up to now ibaitere director baba areo na director baba no batuirie magamba kotini na tugacokeria kairi murimi atathura director acoka gutura gwa kotini ku kwari kwenda kwawe na kethera ngukwandika ngugi ndona uti kumba kurita ngugi je bwega kambwiri kwa babia ngandika ungi kobwiro mbike kotini factory teno gwigutura meci mikuru ivinda ria rutirwe mbeca nini twanetwe ni twagwire twaturwa tondu tikwo gwiro matarica mbeca nyingi na riria rugu gwa factory ya butu atukora tukiona natwe ni twerekeretwe ke report rate to shewero rea kwa rietwa ni mutuge kare ya Kenya kwithirwo ni uthirite kithomo mwanka uyu watira maratathi ya gitumi nikionaniria kiati okona ngwe na uthu Kenya ayuthi baingi nende bati na maratathi ya mathanduku no ya tina ngwe gukirikanwa gwini gintu kimone ndige tumairwa kumiria na kinya guchionera mwate yo ntuko watongira baingi batumaira wagi bongo wikira mawira nenkabo na kinya thirikari kuwa ekaramia woni bongo ge ende boni untu butithera bwekarika manike tondeto gakio mutegi na kwenja nkuruki kire godogono rura mwanya o mwanka kwa mwanka chukuru mwanya cha university ni thomithagia na igekira rito kathomba thombe kilikosi mwanya ontubura bwikagira rito wirigiro bonene bwa kuona wira nyuma ya kuthoma. Today marks a great milestone for us, our families and the indi amwe na bububu nthi kwithagirwa kwi mugaro aranthu kembithi bathiria cukuru baithagira gutire wira na kwaga bwa kurutha ntere cionthe ayuthi bena thina nyingi muno no tubara baingi batina ngugi na kio gutuma ayuthi betu rimwe banywa ndawa bangi bagatonya kiri urebi certificate china tutho muno nyotona na utotena certificate chia nyanda kaira imwe cithomerete socio kila kitu no tengo gitona witogero gukumane ande nyanda kai chitegero chone ngugicha gwita utengo gina generally onto nyanda ka je kona ijite ni thite kuri machini chenjera itona ngugita kuroma ngugo kaunti kaga na te athoma thai eno meaketa no athirite cukuru utengo ge buruna atumba gutegero ba ke mbede na ja vijana bibinge bithomete lakini nya ke most ke baba inge to andiki abone ko baba ingi bathomerete into bari endo to yani tomba ko jivunia tore to na andiki anto baba ingi abe na experience changoge bathomete na baita bagwita ngoge twina mabundi aja monoja oni mpaka stima ngaka nyomba nande batutegera mono tontu inyangoge tutena cio na kuri ugu atongoria bagi siasa magita kwa magita ibathagirwa bakiga wira ne bwa kuongera twanya twa ngugi ontu buratha ino botichiarite matunda nontu nkinya tha ino ntukembithi no akaekorera iwagi bwa wira ganthiguruni ya Kenya. To our young people, take 7 generation Gen Z mupo, I hear you and I see you. The world is changing. The world is changing rapidly, and we must promptly adjust to the changes. I'll create programs that help you develop the skills
you need for the jobs of the future, such as jobs in artificial intelligence, robotics, and the digital economy. I'll ensure that you not only have training, but also the tools to thrive in this digital world. Na ni lazima tuwe na mpango ya vile tutapanga ajira ya hawa vijana. It will not happen by accident. It will not happen through guesswork. We must have a deliberate, intentional, practical plan on how we will make sure that there are jobs for our young people. Ni kweli ama si kweli? Na ndio tumepanga mambo manne. Ya kwanza, mimi nimetangaza ya kwamba tuna reform pale Ministry of Labor, pale Foreign Affairs, tuwe na bilateral labor agreements with many countries. Germany wameniuliza wafanyikazi, Marekani wametuuliza wafanyikazi, Ugaibuni wametuuliza wafanyikazi, Canada wametuuliza wafanyikazi. Tuko na nafasi karibu 1,000,000 ya vijana wa Kenya wanaweza kufanya kazi, watuletee madola hapa Kenya. Na kirigikaro kia mwanya na muthunji wa kibiashara Eric Kimathi ni ati untubu bubo wagibo wira buringia nuntubu itumi mwanya mwanya burio kwithirwo gutire na twanya to kugana na nkinya kwagote atacho skills cia kugana ima antuba bethi with a bit disadvantaged muno nuntubu wa manufacturers nyingi kambere ma ni environment kana economy ore karina itukumba congenerate kana thirikari ugatugaga itukumba go absorb anababa kana tukimbithi kuona kintu kirabomba kuita na kingi nakyo kira gitumite nya aratukinya kambuge ni mismatch ya kuna mismatch ya skill sets chia mtura mwethi na job opportunities yake private sector ziratu nacho. For instance, ukomba kuthora antuba bethi tukumba go channel ke institutions, various institutions yetu nacho, either the campuses kana tertiary institution, lakini skills ira then nacho na antuba na employer ira bakwenda kukethana ndio kwenda mismatch no problem mwanto mwethi na skill fulani lakini skill set iwe nacho nacho ticho bakumba kwewa kena kere employer akomba kuthora akiendaga. For example, companies and genekano. Mostly employers nandi batukumba timono batuguteka mara 30. Lakini barendo tega muntu mwethiri na hata wengo akombo ituma na talent ile nayo kana skill ile nayo agwete. Tu ikeja kuthora ndi gutu itekomba gukinyanira au niyo muntu mwethiri akomba kwagera opportunity. Something else kira gitumite antu tukinyara turi nandi kire antu babebe. Courses ira thirikari nyego to kana institution yetu nacho itugu to prepare ndo mwethi kumba kuona opportunity mono kiri institution yetu nacho. For example, campuses ira to gwitana ndika na course ira to kuthithia itukomba ku prepare ndo mwethi ureomba ukaraome na una ndeno ko itumia tukumba ku channel na ndo babede mono bakaingia beku na certificate benacho lakini course ira problem adite itukumba ku vast absorb no ndo ba private sector irancho itukumba ku economy rekari itukumba ku expand na kabo botagani na kuwetonyithia kire biashara nkinya kugukuma na arandeto cha kwambiria biashara chithagirwo irembo mutakwona barua cha kwambiria arandu kembethe bakuinyirwa mono tabura Peter Murero ri mutongoria wa ndu kembethe agututariria wana youth no batonye ndene business ndene biashara chao bachi employ ndene biashara chao lakini ndene biashara chao ara ule ukeja kuja kwithira ukethira kwambiria biashara u mona youth ate kombo meambiria no to boy capital ere iguru kwambiria biashara eje kwina high taxation ukethirwa tax ira mona mo youth uju akuthithia bunge agwita kenda ethirwa agika biashara kala kawe ukethirwa ere iguru sana. Number 2 ukeja ukoona for example kwina youth fund kintu kira nya kiumba ko mbecha ira ciumba kwithirwa ciite thairia wana youth kenda bomba kuchi employ bobongwa ukethirwa mbecha iria itikinyaira wana youth for sure na inye kethirwa jare ibakinyaira kantu katiumba kuthithia bungi kurugura ja biashara bomba kwithirwa akiendrithia ye mukinyira ngirijire na for example jare ngi ciakinyita ngirijire cikomba kumutethia ate mona youth akomba utetheka ate na ngirijire ikaratu akagura kana biashara ageta kuthithia bungi kwambiria na ruto karaithiria ntuke mbithi baraba kugeria kuthirio kia na njira mwanya mwena kuma guku kwa wagibwa wira Gaki Mutegi kiri rugono rwa mwanya.
Rais William Ruto narombete China konjurithia Kenya nontu kwina rira riria gari ya gukura kwa biashara akiarere China kirindionga ya kithirikari. Ruto augite Kenya nigukwira kagita keanende kawiti na mbere miario yekine thirite kyoto mbaru ni Mr. Cheng ora Kinya augite bakongela katharikire wonjurithia boiwanda a Kenya. Rais William Samoei Ruto na kinyete nthigurune ya China kirindionga yekia ntuku ithano ndene nthiguru na arathaniri muchine munene ya China niyo Beijing. Thank you. Rais na trimanite na tungire mwanya bario Kinya Prime Minister wa nthiguru Nwe Li Qiang ntuku yeruari. Mr. Prime Minister, how are you? Kire mitemanio yekie rais na rirete mantu yegia kwa gridiana kulikithio chore bwanthiguru ichio yele okurukira njira mwanya irio Kinya biashara. Kenya is open for business. Our country is undergoing rapid transformation, which constitute the fourth medium-term plan of our Vision 2030. This agenda is anchored on 5 key pillars: agricultural transformation, universal health coverage, affordable housing, the digital and creative economy, and the development and expansion of micro, small, and medium enterprises. Kiariari ndene University ya Peking ndene mucho Beijing, Rais Ruto na tararite kwa togeni ngwataniro nyingi ya nthiguru ya China na Kenya kendo kuria ndwangi mwanya dorio rwanyiro kithomo. We welcome further partnerships with Chinese institutions, particularly in STEM fields, that is artificial intelligence, biotechnology, and the creative economy. Kenya's Silicon Savannah is established at Concert Technopolis, and our upcoming National Artificial Intelligence Strategy offers a unique platform for cutting-edge collaboration between Kenya and China. Kinya kathite ngwataniro iraithirite rio kwa miaka kathumba ati ka Kenya na China. As we mark 6 decades of diplomatic and economic cooperation between Kenya and China, my current visit seeks to chart a new course towards mutual prosperity. China stands ready to work together with Kenya to jointly defend the rules-based multilateral trading system, to uphold trade liberalization and facilitation, and inject more of a stability and certainty into global economy and global trade. Kiregi karokera kyo karena tungire mwanya banthiguru yu Rais Ruto na wete ogeni onjurithia ba China kuyana konjurithia ndeni anthiguru ya Kenya aitariria twanya mwanya turioto onjurithia. We offer a balanced portfolio of sectors for all of you to consider. With our strategic location along global trade routes as part of the Belt and Road Initiative, we offer world-class connectivity that augments the business ecosystem on the African continent and beyond, offering investors a natural entry point into Africa's next wave of industrialization, innovation, and cross-border trade. Kariba kumetura wandine mawa bainokwa bakwithukirwa njene cio nyuma ya thwanirwa bawamba nindi barabara ina bunduki kwithukira nture utukubokere ruari na kuyambecha ndukene imona kinyotia bagurite muthako mora wende kindukene na kuringarira thiru wone mbere yo kura agikira kirore kare munini wa chibo eturari na rutete mukana kirimbe mbere baraba kibiachara endo kwa kyo chunkoni bwetete na mbere. Akariba sublocation yetura wardini ya Maua ni batariritio bua benabu bakwithukwa ni amba ni nyuma ya thwaniro bamba kwithuka nture yo tukubo kwindukira ruari thaimo utuko baikabirite na musinka na kuyanduke na kinya kumakia muthakoro rendetie wadita baritire bunduki nkuniene baringa bunduki oro aupa bambira batura lala chini baturare abo muthago amatuka bamamia ndeu bauguma bamburi wa bipesa nonto bamburi wa bipesa imbesa bagoya boya mbesu irare amboxima beo tura beo kinya arambere yara iro ndao kirendo wa uitu biweta
ndaibu antu boyo tinde na ma ongi kinya mbura jaura mwanga ya ngoro amba to security chumbe otokaria area turene tutimama ruari ukaibwa mburi ekuyo kwa ngania uyu ukaibwa nguku ekuyo kwa mtorongi au ng'ombe iretite endi baerekania ng'ombe na mburi riu bambiririe utumira bunduki aikujire karikari munini wa Sibo Edward Mutua na wete kuringana na ura wamba bwingite nturene kwine tumiki aturi kuwatanira na nyumba 10 ukabira ntura uti muntu mucio rithitie mburi kana ng'ombe kana nguku no ntumicie 30 ni umbite ku report ofisini yekwa na ngabatuma baeta ku report ofisini ya police station Maua no ntubwa intobira biji na tutamba kuwata mwamba orotora otuya ndene ya nture lakini ndaromba akariba nture antuba nyumba 10 na ndakasi nture tuibanganie ora tuibanganite kumba wikaria na tumba karia ntura yetu kenda tumba kuwata umwe kana bele baraba kumba kuiya intobieto ndene ntura kenda toba yokiria atua kulingana na mujibu wa sheria. Number 2 amba ibaretire to an extent kinya kuya utumira ngani to an extent ya kuya kuija themwe na nusu baira antu batira amba inya kuuma tonti baira antu batainga ngwecio ko ndaromba antu beto itoithira tuikarie tutuengwa na motu so iturarie na OCS egoro no tutu muringira thimo immediately thaira tukiera tokere na responder haraka sana within dakika 10 ibare bo kinya ni uramba bo bare bo toroka beba wata ontuko kona blackout kana kura urambure nene no mwanka nduka yuno no mwanka yumburi ya muntu ekwiyo musio kuno no mwanka we membi bigibigi yote kwa weta ngombe weta manto angoko tote arasisi ara kawaindi gari yakasio la wande very nyanto bakayongo kolerwa bate arasia barabara anto kwa nyatheyele thaithato anto bate kumerio weta iwamba bora bwenjirene so inkuromba ninkwenda kwa appeal ke our DCC rather chairman of security ndene sub county kana ndene district nkuromba kwethera kwena thara investigation na kwena thara patrol nonto kuna askari baba inge kuna ngari ro nyingi iraendo ikwethera kwena kanya kea kwethera kwena patrol embea nonto mwe aske amba ninya suspect barato mwetha tukithwana area bayukirwa atua muno Sibo Mutua na wita bakawa te mabisa Boris kiri patrol yo tuku kenda kumenya ne baubongo bautonya nturene nontu antu baba ingi bari ya pasiedeti aturi na niamba patrol cia utuku askari bake ya patrol cia utuku na tuwe community na antu bako ba nyumba 10 na thakaira ciendene nture kukeyo kinya thaa 7 utuku oroke ya na biki kanetete na mauru na ngakelesa ina umite no tututete keria antu batwa ko yo tuko antu tukumenya ukuma kumanture ne cietu no tubo bako ya kulaithiria birantu barethetie birantu begete ndene misietu kenda ba mio kuija kwou uroke ya nture ni otuko tukera sa kumenya weyo na ina wetete na ni ati okuthithia na imbio banganitie no ntu boibo bako ya na design ye kariu bakiwa nikabete bakamati bigi ni aturi kathini amba bareti ndene ntura kenda bombo twangamisa nkiripotera Weru TV kumembe Bitao Marion Karugi wa Kinyua Ndendo grete tena mbere kuboreria gikuo kia baba mukathe wa kanisa ya Catholic Pope Francis gikundi kia anto arume kanisa ya Lare Catholic bare kinyani ya kurbanjuri ncheke gembe no dubara batongire tune Patrick Tosiata nibedire tene inde bakera kia baba mukathe bakiuga nendete muno dheire ndani utume na nedire tene nyaye tumirakia dere kendionga yekia Kenya nendi bakuromba atongire Kenya kuromera bona kurwana na unkumania Nicholas Chabari nandetoi Popo aradi muntu kwenda amani na kinyere ya Kenya na achunche muthetu wa Kenya au wa Kenya nibwiri kwithwe kuwatanira iria na amani no ntu Kenya ina kabila nyingi na twenda Kenya iria ina rumwe Ntwacheta ari mutongeria agwanjuri ncheke entere eche gembe nothi na kinyare mutongeria agwangwataniro ya kuruba Katholiki entere eche alare tuwe pole kiri ndiguru yonthe a kaniseri itumira cia mwambo ya Kristo ikugiga popu nigituika yokwira antu bonde twina thiri narikanite mutigaire Pope Francis na monono nto obwandionga yake enthiguru ya Kenya na arari muntu kwenda nthiguru yonthe iria na amani na dire ye Kenya na tumiririu na ni muntu la na corruption sana
no ntukinya corruption tembea yaani akira thirikari cionthe cia Afrika na kinya cia dunia corruption itembea na lana bu kankwira atongoria betu bakisiasa ba Kenya bawatanire betho bai kintu kimwe nikenda Kenya iria ina amani na turia twina kintu kimwe atongoria bonde bawatanire ba siasa atongoria bawatanire ba kanisa atongoria bawatanire ba sekta mwanya nontu wa amani endiguru na amani ya tu no tukwendethia Kenya moro tu aho yurari antu bonde bawatanire na betho bai kintu kimwe kuwe ndi nyontu kithana itire itubu kuiga mfano yake nontu wendo wawe wenda antu baria baina amani na bawatanirite bonde na kinya nthiguru yetu Kenya rais wetu nathi ate moro to yu nikenda antu ba Kenya thine riri kuo ciomba kuthira nontu wendo bukeya ututhu butonya na mantu iku na bibiondo bia bikuoneka ndene Kenya kunya thirikari ni bukuyukia tua nikenda twithura twina thiri na antu batukura muthemba uyu kura nontu njei nyingi ni ringithitwe nontu bantu bao kura na batuka nende te akie kuthiatwa Waguna mugwetete eta mutongeria umwe wa kanisa urarungamite ebwega mantu nimeye kurwa na antu megie ngurano ochia antu ba muthemba umwe Murungu ndirombire nthiguru ombire andamu na chonka amumbira mwekuru popo engwa na landire kurana kwa antu beli kinya kwethura ni kwa kurukirwe ni bunge cia acunku na bwake ndireibu akilami akiwa uti Murungu takarikea akiumba muntu mwake lakini na urenjisia no mwanka muntu aurene muntu muka na muntu tomurume na lanire na muno alalana kiri antu baraba tongoreti osumbwa ndiguru America na ikatokuwa pole kirwe no ntwa witwa na Murungu amwike antu areka atheru Kumalare Gebe North Petan Class Chabari Abida bakaunti ronyine rogima batungireto ni MZ Abuluguchi Central Douglas Muteani bakninkanirete dispensary ya Nyweri Mugambone na Kieran na Kariene kirimo kandaradi kenda mere tirikeria MCO ne kirete wira nebo kwadurira kegina kingine ndi kendarwangiro rwidira rugitana mbere ukura mutugikare na ripoti Muthenya jwana bamwe babisa kumakire thirikari ya Meru rwangiro gimane bagwatanite na MCO Abuluguchi Central Douglas Mutea bariungite wandini awe bakene kanera cibitali ya Mugambone Nyweri na Kariene kiria kandrathi barabakare kiria guchiaka kenda kureto gimo mwera kwina kari na ikirikano ya cibitali ya Mugambone reti neo gwakike banda kya marigo na gutege tukenderaga kuna kari bedra bagitikanire ne bayo we cibitari kyo tubureterete contractor na arua tumwa site kenda buthithiria cibitari ukibande ne giki bwathithirie public participation kenda bukunda irwe ndawo butiga gwita kukuraja Mugambone dispensary area ikuthithirwa finishing nondo nyombe age already irare yare kibanda gikarete giti utilized for a long time but to karande guruna community itombere gwitikaniria it's better we have something be done at least nikenda antu betu bomba kwithwa be kundu nyandawa nikenda kithirwa ge function Nyweri dispensary area ya mbete kwambirwe gitara honorable Ayubundi na arua twecha kwando bakaire contractor nikenda omba kwithwa thithia finishing ugire citigere kuringana budget ira turatagetete this financial year bombe kwithwa betetheka na uria kona antu bakari ne wenywira ndawaja komba kwithwa nkigwa ngwirite MCA Muteana ugite cibitari gichondera cigatigara citireketie gwakwa agatenga kigina kira gigachirekeria kiri budget ya mwaka wa 2025 gwita mwaka wa 2026 ki mwaka wa 2025-2026 ira tukuthia budget kaire mweri wa 6 tukomba kwithwa twibongera mbecha ingi chume kwithwa chi fence dispensary age na chithwa chireta chigiaka
toilets na into bingi at least dispensary by January yombe kwithwe kiomba kwambiri na muthiene MCA Mutea akiuria karibete na mbere guciandikithia kiri mubango jogi majosha na urite kinya thirikari gwita na mbere kwagirithia mubango jo kenda gutigira kari ni bagwita na mbere kugunika na mautungata ja jogi baba mwiri mono karomba thirikari nene yendele gwikira mikakati ya gutetheria program yomba kwithirwa na are kuthwa ina issues yomba kwithirwa itethia antu betu no ntu cibitari icio ndogona tugiaka health centers twina ma thirikari komba kwithirwa ikikira cibitari icio nthe cithwe cio bangone jou kenda muntu ura wonde wiki the common mwananchi omba kwithirwa itetheke gitare kuma wandini ya Bothugusi Centro gicigo mbunge kia Centro Imenti ngiripoti ratito cia weru rea kwarietwa ni Mutungi Kare. Right, na nikumba kende tunende Mutungi Kare tukutatu yegara gatanta kinde tuchetu ni bwana ntupa kwithira watanirite na batune kinyikibara bonde bomba kombide ndetu chetu ninkatho nanchone nigarikana dinera nreku rekalono tungo kwirite nyumendeto ngakwithira ngikwa ya kalono darikana thaine ndetu embrene mantu yebi endete muno imante tawa kuringa chiruba ndi tareto yeretu enda kuringa chiruba kontu kwemwe twethira twetumawa onna kalawa twata kura mautata twata choba kawaida no muntu ekirwa mauta ndi twanite tatire mayebi ngipi kuringa chiruba ko kalawe kamauta yakirutere na ndega yakwa rutere natwambiria kuringa chiruba makosa yakareka kalawa tendera erekerete saidi mauta yakie aringa yatuluka ndomwe no mume onto kwari mburene tekira rui ntuko no kangu kwa kalawa kiuragwa mwika ure mauta karia tu ikira taene ite wakana kidogo kidogo imecho ya mbunda yambiririe kwithira ngika kwa kithiri kalawa urawa kana itaya urawa yakana ajamania kalawa kwira Purity Richard no kremoneto madithia na ngeto Phineas imana itho ino tuko bwa twachemania rurukire murungu embere kyo